Wel, diolch yn fawr. Dwi'n holl yn nerfus. Dwi'n holl yn gyfforddus. Gair am air yn llythrenol ydy gair am air. Dwi wedi cyfweld nifer o bobl ac mae bob un gair yn y ddrama wedi gorfod dod o enau pobl go iawn. Felly dwi ddim wedi cael sgwennu dim byd heblaw yma, felly saib. Ond ia, dyna di hi, mae'n drama gair am air gan bobl go iawn. Dwi'n meddwl bod mae'n ffurf newydd iawn i'r iaith Gymraeg, ond y fwy pwysig na dim, dwi'n teimlo bod angen i sgynt fod yn drama air am air, achos mae'r pobl dwi wedi gyfweld yn dweud o'n well na fi, ac mi fysa nhw'n dweud o'n well na fyswn ni'n neud hyd yn ni'n sgwennu fan flynyddu. Merchaid na. Mae hwnna'n un rhaid ddifur, lle da ni'n cael y teulu mewn perthynasau weithredraig. Yndi, da ni ddim yn dynwarad dim un o'r pobl dwi wedi gyfweld. Be maen nhw'n neud ydy cynrychioli gwahanol bobl mewn cymdeithas. Mae'r actorion wedyn yn cymryd yr lleisiau yna, yr geiriau yna, ac yn creu i personau hunan o be maen nhw'n feddwl ydy'r geiriau. Felly, yndi, mae o rwan mewn ffurf dramatig yn wedi dod o eiriau go iawn.